күнгі күн білі сонларын түмен тағара сақа информационы бері үлетін сағалығыр үті кейхеннен. Бучаска. Республика тағы мүйместі штаб анал баянны жайы күттіл ақтаргар ечегестің астегерге материал құмыйытығар акция білдерер. Қарыс қалпуында осалдан лұғығар екі күн үлеле. Алроса елға қарысты былғар тұғылынар научный чинчер үліға төхүй болар ол етінен бұйыл экспедиция терілінне. Россия «Моя история» историческая паркаға Егор Афанасьевич Борисов и Блюйгар Анан мультибендийіне выставка арылынна. Сунтар лұғын қадан лоқ тоқтора Роман Попов онна Геннадий Пусталюков аттарынан Монголияға аянға тұрындылар. Управтадор эйтинерерінен өймекен ұрыйонығар, өймекен аян солығар, сүрбе берес онна сүрбе ақсыз километергер ардағута солы алжатан аяны сырыны тоқтаттылар. Бүгінгі күн тұрғынан өймекен солы сағланығыттан 9-10 километергер дері сол сабылақ. Сыры солы оңыр доқтырына бірді арылыға. Мотоциклы сүрді әтшілері солға жону түңнері көтелері онноғыр масыналығын қарсығалары әлбән, ұдарысыбына автоинспекция рөхеттері хотыр-хотыр бір-біркелер болулар. Инспектордер әтелеріне мотоциклылағы жон тосылттан қазда оғыл тағыста. Бері ділағым Иван Яковлев, Салғыр. Кихе үйгер баппа жулан түбәлті қазды ұлғыске тенгінен тағысты. Онны барытығар икі көлі хелек көліні үйтен іспет жон бұры дақтыра білінне. Таты ұлғығыр үрдікі класс үйрін әтшіте үс астағы оғыны түңнері көтін білігін ұхылымы қырачан тұруға сотчыты суырден ихтенлерілер. Сақалғы әмсіғаләбі тұғыну атыржы қиын 14 күнігер Жокускайғы медицина националіне кенігер санитарны ересінен ағалмыттар. Қырачан бір кем мөлтөқ сытар. Әмчеттер оғы өріттерін тұхығар күхаллан көрілілер істелілер. Аны намыл ұхығар мотоциклы мейінен іспет үйрін әтчілер ойғосторынан кетілілен 2 көлі хелек көл өттен бірақтар бұттар. Олаттартан бір дәстері ұлыстағы балығақ хирургия салатығар кер бит. Соконнай сағын сетелік оғы мотоциклынан түйінлері күністері көті тәрігер төріпіттер бұқатын күхаматтар. Алжалқай тағыстағына бірде бабат татат ден аймананлар. Маннық әппетіне суық төріпіттер административна әппекке тардылан отытты хінчаға ұстырақтын алылар. Олырғы бұ транспорт берімендет әтәбет, тұғы еқінетті бұ құтталлақ, бұ түрген сұры, оғылар ұлыған жөн бұл бадақтар, келер бұ именні түрген сұрыны маңдық сылжарлы, түргенек сылжарлар бұ маңдық транспортға олырағат иылар. Бұй 12 жылатығар, Жокускай қораққа балтыра час егер үз сол сақылы білетеметі, ол онны тұқымы еқ Мотоциклы сүрдәтшілер солға жоны түңнері көтелілері ноғыр масыналың қарсығылыр әлбән сударысығынай автоинспекция өләхеттері сотыру-сотыру бір-бір келер болулар. Ата жандар әрмендерін кәппеттер қалбура. Өәнден кәппет болалар. Әрмен қалбура үш өтіптен, үш точықаттан тұтылылықта. Оны жандар ұқсандар бұл, қаяндар бұл. Өәнден кәтен бейелер. Хем бір ұстырақ Жеске кересілі тұғынан әттіққа әлбәқ кейі, әмбір оғылырын әрменіне әбәд, онында әмбір мере атап дұлдалар, үш түгінші болар ұстырабы. Үйірақ жылы жүгіған қанына да ғоймақ әлбейіға, оның сұпардар аянға кебік болғым тұлағы боларғыдығар тұға нағыл әттер ұңыралылар. Отын соқуына сағын сетелік оғы ұрылғы оларырын төріпет болғытшу бабуқтақ. Республика тағы мүйместі штаб анал баянны жайы күттіл ақтаргар көмөні тегеген бұспаққа үйтір. Штаб үкі қайысқанның үләлер ол күрдік байыстарғы коментарны көмөні онына тұспа байыстар, жекергеттерігер онына кенелер чуғаз жонларығар көмілі үр. Якутия стабу республика тағы қамсағын волонтердары білеген күйінгі таңастегелер. Манын сеттерін штаб нәйленеға байыстарғы ечегес таңастегерге материал құмыйытығар акция білдерер.
Усалдан Улугара Дробьяларгар Хачахта Олох Джекергеттер Тери Ойюр Харисхал Понда и Кикюн Улеле. Мир глазами моего ребенка Ден Ахмал Трехенге нейропсихолог, психолог, дефектолог, Огобрабан Кюмискюр и специалистер Джекергеттер Китта Икса Улелехтере. Специалистер Улен Калатара Сух Нагалы Колкуту Кепсетер Боланнар Оголор Толлубаттар. Итене 2 Кюнергер Понда Улетин Билхенера Семинари Терехтере. Тюгурего Столга Салгы Хайда Хайсхалах Улелелелерин. Турумнухтара. Бүтәһек чакчыннан узалданга дробиларга качактаг оголох сүз биһен алтта жекерген олорора биллер. Тенем таңаттынан мәттәк, олыһын ол нәрителере кереген көлдере бит. Олыһын бу хотар-хотар келән көрелдерге алдыға үйере бит. Мәнна айдан тұқты бұтын ұрдыра бұт. Көлдерер бүтін. Кем хотар-хотар келер боладынар ары үйереніне дағын ұйеним. Сценарий урокутун куда брал, тартан куда макаян, кантака кирер была нерер. Кангалас лугар орто дойду этн комплекс серигере бахна кюне икитинче сюрбетюет семинар сюбе муньяхтерелине. Сахабат серинте этн кахестватан сайнарига ана муттим сюге уйбану игурап сиртта. Терехенге улустар бахлыктары, өлтүмен жукутаттары, сюрбевир улустан тэ кахестватан баханай терилида кахествалар салаячылары. Үлеттере барта түсүскөй. Уансетте агрокайскалага школалар келбиттер. Биллер улахны үчүн эдер олыгыр Россиянын окуларын академиятын президентин солбиячы академик Петр Чекмиров кыттынылылар. Бөдөнкө кайсыптын техникатын орун тахарыр соботтар дилердин берсти бителдере үнайы огулдутун орун тахарачылар баллар. Беги бу терехентен олушелбек үтөбү. Тоже такана сарсыңы күмбүт бу туга эреле беги ичеттер бут болалар. Төрү жарык бут кайсы бут оно. Ол төрү төрү жарык бут накалар бакка саңа технологияны келерем бит беги ичетте чуга хатам бут бут сиригер. Ты кайсы бут эгер саңалы хамса ана тахар бут кейдем бит бага саналар кут оно. Бу бүгүн көрдүлөр сүрбө биттен сүрбөттөн таксар үйөн келен кыттын ажар ага баалыктар баалар. Ты кайсы управление талаяшлар оно бу хир гүлөлү етелен переработчиктер келендер, выставка урондор, бутегурего столларга бар, тэрка тарлар, сюрдэх тэнэ аннах, багатиян туранна, характурума яхаджиро кейни вердер, оноттон, сангатын кейдэга дэмбит бэхэгэ бэгэрэн лэхпит. Терехэн сүрін үлэлэрэ бэс хайсханнан тэгурего столлары, сүйхү сылгэ бэй халгын бэлэмдэхэн санга технологиялара, үнайны селекциялахын үйнлэри, научный трюкколы уран сирет аңастағын бағынаны оңыру, мелиерасия сонын немалар, сыфоровой трансформация, агродрондар, дрондар ден сонын қайсықаларға ұртығылар, дүрлігілер болулар. Үрілі ағылды кәнеттен агродрондары күтітен күрдірділер. 2016 сыллаққа Виленскеден сорды тағар бұппыр, Виленскеден сорт болағына Покровский 9 сорт, местный сорт. Ол сорды болағына Жүрбевир бейін төткен гибридігі тұқылбан тағырдың бұты. Білген республикаға тарқанан үже қағастываларынан үнерілі әжір. Бұян ген сорт 2019 сыллаққа ғысы испытанияға бәрілден баран 2019 жүрбевирге үже қаянына. Білген үже қақ сорт күрдің аттанан білген үже республикаға мен тарқанан әрір. Агрохайсхалага скулалары продукцияларын бұстапката Ярбанка терілен ұтылымна. Ты қайставатығар анығы кәмсеріден сайды саңа қайсхаларын олыққа келдерін өлгім үйнені ұлар сұрық тұрды. Олықтоқ бейе ұран тағырыр ағын өлін делеті, ты қайставатын продукциятын әлбеті бұхатчы сирттен үйін үттен тұтылықта. Уйбан үйгіріп, сөйдар тарағат сақат үйінеті қаңаласы болға. Алроса айлға қырыста былғар тұғыланар научнай чыншер үліға төхүй болар. Екі сылтан бәттәк қығыл кенеға келбет пескулка ден көтері көміскүр, бұрайығы үбілір. Ол етінен болбы бұйылғы экспедиция үлетін кәлер сюжетка. Сырды табыт. Пескулка сақалыта алттан қарақтанар. Бұ көтері сақаучы онайдара екі тіңінші сүрбек кесіллақтан үйерделілер. Еті кәмтаныла қарыстыр, араңатшылыр сұрықтырар. Алтан қарағы чинчи ячилер самай кырахаз ден уанна ақсана сыллата ағыйы тұрарын белетелілер. Урут алтуантан тақса тыңынча бары білдер боллағына, отут сылығығар 16 түгіл ағы ябыт. Білеген ақпыттары нәветірі ағыз тауыз тыңынча рекордуктен. Но оны ол проблемата ден ақсана ағыйыра ден бе саға сереттен болтақ, ақысты сереттен ден. Потому что кетайга плотина тұтан нән көлдер ағыян нән.
Кыл кенигағы кирбит көтер эджиген, өлен улыстырын иккердігер бар, муны рүс арыларгар ояланар. Онна сайлан баран уғыннук тоқтур сиригер кытайгы кысты көтер. Алтан қарақтар экология түнен рас сирге ояланалар. Быйыл орнитологтар бу көтердер үчін чирикке экспедицияға сырыттылар, сүрін болғымтыну ухур тенер кықтыра туықтан тұтылуктанарын бұхарарға урдулар. Этот вид очень сильно зависит от хищных птиц. Есть такой термин в науке «амбрелла-эффект», эффект зонтика. Это значит то, что они ищут покровителя. Покровителем являются хищные птицы. Это сокол сапсан, и как мы в этом году выяснили, может быть и конюк-земняк. Оны тәңе үләйттәр ояларыттан сымыттарын ылан, өескеті немадын толкуйдадылар. Ағылықтанар үнәйлерін, сайынғы тұруқтарын, қанның саңа местаға тарияны аспыттарын, онна да атыны кәден көрділер. Может ли повлиять изменение климата, может ли повлиять повышение численности некоторых хищных животных, которыми питаются, может какие-то там деградации растительных сообществ в местах гнездования происходят, либо действия какие-то антропогенные, либо там охотничьи какие-то, ну, ведется ли охота. Вот это вот все сейчас нами анализируется. Итини таганан чинчиячилер бу седях көтөрдөр саха сиригер кая улус сиринен көтөн агаларын учуаттан бултур болжокка уларытыны киллерер туунан толкуйдулар. Дәсе бер олары бар дейін көрдік бұл, аманан ағырлар дейін. Оны ол біремеға бейхе сақа бұлчыттарға күхін ұтылылдарығар ұтыға түбәр дейін көрдік бар. Елген бұл аңа бұл дейін дәсе бар бұл күхін тақсан де, оны көтен істеғана бартын де бағар. Точно көтен тұқты дейін оны қаддық. Елген отчығына аммаға ресурсын резервақа көтен қағыстары бұл тұрға дейін. Испециалистар сайынғы өлекемігер қастар моторчуына денер үске әмет арияларын бұхардылар. Оны нәхіл, итесірге бөдің өләне ұйтар сұрукта ақтар. Ити күрдік алыроса өбілінен сәдәқ көтердірі қарыстыр далағымна құлі салғанар. Любой Василева, Татьяна Филиппова, Семен Семенов, Саха телевиднеті. Білген қанна бағарар от үлетін түбікті әқкемнері маны сәрге сүйігі әбі ағылығын білімдәңге сирңот ұңырутығар болғымты ұрылар. Таттыл ұғығар үлі қамнас қайдақтарелерін Вера Матвеева кепсір. Таттыл ұға бұйыл 15 тұғынша 504-ден сәтті ұнақ сүйігіні бір отча сылғыны сылтығарар сұрыптақ. Оққы болан 33 тұғынша ағы сүйіз ауан ағы стонна. Бөтіріп кәнне қайыстығылар күргімінен оққы тақсаны болылдыр. Дыхайыстығы министерстві әтігер 33 мобильный бригады саяп қалақ. Онтан алтыта чуға сәлгін сердерін бүтерін ұрата отту бар бұттар. Бастан құраннаты бүттен олар бұппыр. Онтан бұ отойын бүтіріп ардағы түш бүті. Онна жа үйерімміт, біле от әберін кәдәхіммет, о кәнтен дақып бұ кәнтен, ана білген ардақ бұт кәлі-кәлі түйерді. Білген жамантан ұла күн тұрам беддіғана олық Бұ амма қошытығарсыздар құрыеден сірге евлектер аймақ оттылылар. Бұйыл орты қодуы ұлты тақсыбаққа құранына бұд. Әбейтін сірін нүра еңнері таңнары баран техника сылдарығар ұстықтары өскеппет. Ұл бұйыл ұғынан жарақтынан қайыстыларға кәлбі трактарға тіксен бір бастақынан сірдерін көнілерге тұрынан уанаңар ғасыры оңырор бұланнақтар. Өссі үсті үл дискенен бара бұд, онтан деп бұл нүрі көлеті бар, ол ғытар тұқ, олықан әрейсі, он соғы бұд. Ол үдіне еті аппы намыға қейден көндір бұд оны, томптар жерін күстіран жәмін аппы әрге құтықтақ. Онтан жәметтен әләм бұрамын жәмін әббі қалла ұты ұйықтақ. Осайынан бұл ойыз кәне еттен әтіргілі бейуыл ұсудығар қағайсталар бәлерін қықтырынан қайылыр бұттыр, үлелі ұлырылыр. Онтан бұл ана бұл қарма производство программа кәнеге үлгі үші бәді күлелер министерстері деген. Ондан қағайсталар ұттан әтей конкурсқа қыттанлар, техникаларын аңарданлар. Бұл бұлғы қарма производствоның бұл техника үлелі жары кейіні өрдер бұтты. Өбіл үләдер ұслобия көқті құлі. Бәе оңыран тағарар ағын өрін әлбәті сүрін төрбеті. Манна дағатын әтті қалғысқа бұйылғы сылға тоғыз тарақтар, 14 от әсер үләтігер көмелуақ техника кілін қайыстыларға тек сәрелден тұрар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Татта.
Россия моя история историческая паркага республика бир бастын хударыстыбындай онна политическая деятеля Егор Афанасьевич Борисов юбилейгаранан мультимедийный быстапкаралынна. Манна политикологын кепчиктере документальны кейне картыска эникулі ләбеккемнергер бербит интервьютын нөгекістір. Выставкага Егор Афанасьевич салайбык кемегер республикага күйіскі сайдыбыт салаларга болқомтону уран терейделер. Выставканы балағаны маңнаге күнігердері Россия моя история историческая паркага көрек қосып. Бу Егор Фанасович олгон суулун кайдах бу политиканы сагалабытын огосагын туһунан жекергенин туһунан бетин лично архивта маннык үлләстен бу бийин музей битерин выставкарылды. Сүрүн жылларын без всех путь на бу без сакаво республики тогар сайды тунтуя хотя хуля лявит тунтуя, то есть нефтегазовой промышленность тугар электрификация тугар тимир солун тута ханым тугар календар бу сихли без всех тренсоп. Сүрәхтәк кейі соқтан бары тағарар. Кечейін чөшілубы қасыма ұй, бейлетінің оңғылубыд тегілібіт мастер үлеті Джон Бехребдегер тағыста. Оран тарбақтақ нұрот мастера Людмила Жиркова бұстап қатыгар ұстар білік бүтсірітті. Дойдубыт төрүт олоғын жағын, культуратын, үгестерін, сирин байын ойуылыр, саға сирин бұсап қаламыт картата, бүтін арасыятағы бестивәлге улағанлық бейрем міте. Сөғымер үләне түет мастары Людмила Жиркова салайытынан тек біте. Сайды қаянда барықтақ, үйені кітті басықтақ, бұл үйе әппеттер, ерді білдергер кені үләбетіме сөпті бәр болуқтақ тен. Ендіңінен бұл сақылы бәйбет арнаменнар бөтес қоғанын кітті тұтуған тұран, ол үйді бүлдерін тұтуған тұран, технологиятыр тие тұтуған тұран, ол ғынан баран анығы ұяға сөпті бәрігер тұқ ұлырдыңнан кеге сайынларыны келдерен сөбүйденіне олыны көрімміт үлелер бүтін оңыр бұп бұтын, оны тағарды бұт. Бұл бұстапқа мұна тұруынынна бейі қастағыны международный оны сәрсеске ден тағымнақ бұстапқаларға ғыджі бұп бұтызгер үрді ашу результаттары ламыт. Ол онты бұтын отым мен бұл үрінәтшілерім сетегілерін көрдірек бұл наға бағарымын. Людмила Жиркова китыганча 13 сылтан Саха Республикатын народын мастара. Кенес атабылын, опытын атыстағар сылтан үктелден түмсі дәрибеді. Онна 6-10-тан тақса жақтар мұстан ұранлық истенер болла. Бұстапқаға кенелер 205-тен тақса үлелері көстір. Үктелге кейір еқпеттен болла, онна бір бағаханан білі ол чапарағы мен күрдік, онна әбі білі сон текті еқпін бағар әрәдім. Иненен әте дуақ үкке күрдік, теген оттан соммын бітерен барыта бұғышыпка, онна әте көмісі бұна. Хастақтар да балылар, әдердер да балылар. Аны білі хастақтарын тиен желері ерін бір ол. Бәлері рейстенер бол батақтар кенлер оғылару, ненлерін кытыннар алылар. Ол оның хамы чүгей ол бар. Бұстапқаға жақтар жабақы бергеттіктен сағылан, таңыз қырадағынларыттан күбітық дегелі қаста көбір бар. Маны тағынан кергел, сүмәқ, кейер қарағын сыланыда кәжігер әспеттер. Мастардар елін кәбігердері, сумкалары, таңыз сұйын түліға аттаран оңырылыр. Кені өсі атын үлелері мен ұрбыта, бігіфу фонда бұтыр бар, атсымағын кенін, бұчап парақ бар бұғытыр, размерін, ұлын, көрін, чинчиен, маңнай кені үйрет еттетті қағалыр. Ол жүйдік иннен кенден дебеккерлі білем барын, онтон дебейді иігер, оны оңырыр ұр керер болады. Бәтін өбігелерін кенін қарыста бұллақтық сығынаған, жүйдік сөптіқтік тұттар. Анығы материал болуға дейік қолыбыра білеген. Бұлыргылы материалы білеген бұл баққын хұғына атын, тери обработка тәме атын, фактурата барыда атын болыр, оны жөпті ақты көме тұттуққан ады, білінген материалы. Оны тұттар әме ұстықтардақ, кей барыда атан оны тұтты бат. Людмила Жиркова айар үләтін тағынан ойуылыр жүгінні рискуствана үрдік тағымға тағарар сырдатар. Онтон бейдестері төрүт иіс өбіге сағаттан анығы кербейлерге бұстапқатын. Жокускай жоно ғылжыттара балаған айын отыт күнігердері көрін ұмсығы йоқтарын сөп. Диана Алексеева, Нюргун Старостин, Жокускай.
Азия олору оннюнине спорт онче тілтетігер үрімен баран Джон Эрчилергер өссөт бағастақ болы. Холобур чолбан бассейнгі әлбәқ кейсіл жар. Онуқа опыттақ тренердер саңа өрақ жылығар олору екке арасаланын Эрчилер. Бұлан нақтар. Чолбан бассейнгі разу көмістан мақтыра күлімні ұғылар. Сорох түргенні қарбан сұндыл ер. Кемері көксігер тері түйен ажуы ұстыр. Бассейнгі Азия олары оңу ининем 6-17 миллион сумалақ өрімен болан, оты күйе сандарар ұслуобия лаппа тұпсубыт. Сайын кемге чолбан бассейн сарсырды ағыс жастан кейе ағысқынлы ада ағыс болар. Манна 2 састақ бұйка оғыттан сағылан үті күржағасқа тие келін қарбуылар оның ұйғы 5 түйінші кейе сылжар. Кейе қарбатағына иңейде бұлчыңа тонығығы күтатар, сүреғай қанын баттағына тұйынара барыта тұпсар. Оны сөпке қарбырғы 10-100 тренер өретер. Келнерден түрде спорт мастыра болыр. Өсі 6 инструктор сүбелер, амалыр, көмілігір. Бұлчыңа тұйынара түхінші сүйіз бұйын кейінжер, үнне үрденілдер қолуыр. Он төс астыргарды педиатрдың справка олы өтір эсігіліз аналиға бар болықта қайатырдығаны. Онтан он төс астырдыдан үйе ұлқан жанларғы қолуыр бұйыға тоқтағының үрденілді бәд. Онтан бұйыға үрді ғалбақ үлгота да бар, скетка да бар, оның тағынан карты жетілі екуті енеме күскілілер. Қолуыр дұрығының қатшықта жанларға бор басқа, пенсионерлерге бұйығын бұрығын, студенлерге бұйығын бұрығын. Онына анал байында жүйегі жүрдер жегер кеттіргер, кенерге бұйығын бұрығын еме іскетке көрілер. Валентин Иванов физкультура институтын студені. Әдер кейі біреметін аттаран күн бастығы аңарығыр бассейнгі келер. Кені оғардағыттен ұғығы шамфоламу түсеті өләбіт болан, ұғын кәртшігінен төттірі тары тоқтауапқы ұстар. Ұғына 5 метр. 5 метр бұл свободны посещение 4-5 минуты, онына бұл 4-5 минуты егер 2 километр арбауын. Чолбан бассейнгі үйінер үйрақ жылығыр оғылыру 2 қайысқанан тақа еқтірім. Әді қаны уапсай бөғір көтер жарықтарға тұғыншы 604-ден оғыны ұлан, неделіға 2-те әрчі еқтірім. Онда саяпқалары балағаныйын бастығы күніттен әбі үйрақ дейін платформатығыр қомуй бұтынан бар еқтірім. Маны тағынан спорт кемінің күрақты хейлерге, үрдік сеті хейлерге жылығыр оғылыру тұспа жарықты еқтірім. Алты хүстердің оға бұд спортивная подготовка ден образовательная программының федеральный стандарты дебілімен жарыптанар. Мұнда бұйыл бүйеге 6-10 бюджетіне местеға 2016-та, 2017-те, 2016-сылағы төрек оғылыру индивидуальный отборының олы бітер конкурсыныңге ұлықтақ бұд. Мұнда есімай спорт ден федеральный платформаныңге ғаяқ қабырағылар, ол кеніне у конкурс индивидуальное тестирование балаганын оны сүгүнтү дүскүнлөрү болгон. Өсө бассейнге спорт атын көрүңөр эмие эрчиелдер. Холобур үс тренер пенис оңнюрга утумнактык сыралар. Иннегинен чолбонго сылга эдердий неменнин 6-10 кейи сылжан дуробиятын кытатындарар. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Аянет сахатын пропагандиға дүгүйдан Винокуров сырыта атынан аяны сенгәрәтчілері көгілер. Ол күрдуқ қадан олық тоқтыры Роман Попов, онына Геннадий Пустыреков Монголияға бәйлерін аттарынан аянға тұрынулар. Бұтығынан Нүргияна Харчасова кепсер. Аяниттар самай тулурдақ әдер аттарын сүймерден бүкіңгіттан белемнен сағалабыттыра. Кенелер бұлыргы аян суолын сүнген тұтуған қадантан улан батырға дері үсіңінен тие біттен бұланнаммыттар. Аттар туқ текілі туқ бай, ұман ортта ұлай бар аттар. Хайынғы біреме айыменна барды бұт олихын. Туқ таттыр күтігін женгі бейі туқ табапыт. Аттар үзімін көгілер күтті күлі Оны күнін жылын ұбо хайынғы біреме ғадиян оттан. Ахығы атпара тұруқтатген өйді білдіғақ маран ебіт. Геннадий Дақ Роман Манны күхіна еңға өрігек айылға соқуынын білер көрір жон. Оның экстремалінай айыңға тұрымыт жонғы бір дойдулақтыра әңкілі суақ әрелләқтір. Кенелер алғыс тұлларын әттен күргөмінен тақсан атардылар. Әрінәбіт Ленскен өлі оқымынан мен басы әдді бідім.
он это не кельбипет, бодрыга, а я на ранде табуле дианею. Улакан, он я махдигенет. Биалоу, он че кустарга бултвараре, тетюконантиятивит. Бусолу стратегической кайска быгытынан Ленской гадери уанчасыл устата сола буттара. Онон урку кемнерге атырбыт атыгыттар, ага дойду серетигер баратчылар, сылгыны сүйөхіні үйрәтчілер сырырға бытағай соллары болар. Ара холларға бар, деремнелергітті, махлықтыргітті кәсөпіппет. Кинлер болла мачаннан лен рухтуран мачага тиенне бодой бота кыктактар. Онна бу беттак бастык бөлөктөрө бу кадантан турукта бөлөгү болот. Бу курдук билиңи кем аяннеттара түр-түрөм туяктак докторун кытта дойду киен элемен келитинен аянга турунан сыалларын этенге ситистиннер. Мананке хэнгэ соннору түмүктүбүт, көрсө кадири.